modowoye. Ngo sil simamílo, édílosin simabo. No kapé idagap ngo mokai upai ko iparoye. Tanyinga tusera rokom tasipé oko sinamagom lugoduné. Yowoya ngom polo légapé murkong 6000 ko bisupoi. Bondhon lunam dorma nammé 400 ko ikabo. Ngo sil dormamílo ngom amme tuptém gillattobo. Édémpé kogong kogong ola kapé lunném dorabiyé, okol poisang kírídém maton. Yowoi bíné édémpé ludangné. Nok jongaidé, kidodokké sidodopé éddík murkongé gíkaji. Bík légangé ngokké dharé líposop písangkabo. Okumaralo kinéramné duyam tukunangai gédak dhar kírídém no kapé bilaiyéku. Okomsin kintokumang yowoya, sa ngo donamdém gabipé. Okodém no misap luyen ngonu no moiya. Murkong píkak dannarung no ami kologei narpoto. Kamam koyobe kamang émpé lage. Milbong kamang émna nardagém sékosin number kosin bilíma. Ngokkongké duga apama, ngokkém biang deriapa nolukkésin duga ayépé. Ngok milbodok sikiturkul dudak do. Kumgom kumgom narrasin, odosin sékosin bidum sutomang. Asinang kaman dolu sé, sékkai milbongko aisul dudagém sékosin okkosin émnamai ako. Ai tusera kisti dorko parang émna kindané kinmané. Kinma pamané pila duje. Kinma ba imang baiya, kapiyébon, ngowai agga ani sum modung. Ani ngo sutom aima, group dok leader émna ngomman manager sogap, nokké lépi ikabong dorma namé. Lomna manento murkongdé. Supak danento. Arungana baiya, supak kolek pana mukkusin kama bidung. Supak kapiyan. Supak kanam kamang ngokkomsin kinma. Nokkomé kogel biyen supak bito. Baiya ngom supak tekkeraku ngokkomsin pamai. Lékonso okkomi kodakkom ngo bipabo. Aimaine baiya. Lékon dosin bimamílo. Okkoi gesong kinmang dei. Owala kapila édémpé luga lugangkun. Bondhon lun donam légangé. Owa no yumala ngosin yungak sulama. Oh, édémpé, kai. Tanié yubdíl yummamílo, bemarala sido ang. Émíl no supakpé kapil yummabdungan. Ngo sidakkom atímaompo ana. No simílo kai ngonyi okol duyen. Kai nonyim magela uyu amap dudakkom. Aji bilang asin bí okol dungkangkun émna. Ngo kasing mosul duye malang. No simílo kai ngonyi sin simínyé. Sé yalo kamane sé? Kapil kabdo? Nolum magel ngo sidone. Kabyo kang. Asap tungguto, asap tungguto. Ali kiya radang ngan pida. Oh, tani done baji. Yuptobo, yuptobo. Sé ngokké panam do ouwa. Sé ouwa. O no kapila médírdun? Ma, ngo médírma, oinu doying gopak médungai. Ouwa, murkong pímamílo kaying manésin aru ajirang gogér bondon ludam dorbiyeku. Ajiyé, ukumdém kanggap polang, ngo lomdana gílayeku. Appíng supak bingap tobong ai. Okolo? Silo sinde tu serbi gíman? Gídung sir. Okolon? Élé. Sir. O, no kapikalok léppikopé murkongém dormapé létungan? Murkong kamang émna dormapé lénam lunmada sidé. Nok légang éddík astiyém doduji kinda. Nom popé bodém pinéko émna kinyam nom laboi mangai. Nok garkampé amik murkongém dogéla dulamadé ngolu nopak kinsudak. Okko bidun nok saribar kistidém kapil bima? Nomné ngolu toyal duye. Sir, sémmong bipomílo aimaine. Are éddíkon? 3000 kona. No kinmane édém édémpé lalamang émna. Édé agerdé édémpin agerma. No 3000 ém bomgel sido sehera léngkan kapai gídun. Ani sumane. Bai no aipé lubatdung dé, lodusém tayém no ngommong aimang émna ludak je. Sa, tu sera. Nok légang sé bulu doné péka péka pé éddík toyal dunggen. Lomtobopén. Sir, émmílo adha ghontak toyapé. Ngo ajong maset pongga kupé. Émpé mílo lomna gíla langkung. Émpila ukumolo dupak kumapé dé, doma tímapé tokala dumun chapoiya. Oiyo, lomna gígor langko, ngolu ojing kowém mégel gítak. Ouwa, oyo. Ouwa, daraptoku. Ouwa, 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 kapé sémpé ikané, ouwa, ouwa. Bayo, bayo, bayo. Kapíyo, kapíyo, kapíyo. Bayo, bayo. Aipé bo, méto bo, ngolu du:malang. Kapíyo, kapíyo, kapíyo ko. Ngolu du:malang. Méto bo ko, darop tokai. Kapíyo, kapíyo. Kapíyo ko, kapíl kapto? Kapíyo, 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 kapíyo. Kapíyo, kapíyo. Kapíyo, kapíyo, Ajjé, sopé. Ajji, kapíl kapdun, kapíyo. Kai. Ajji, biscuit sém doto. Ngo doma. Kapíl doman, doto. Doto. Sé ajjié. Oi, oi, sékon, oi, oi, sékon. Oi, oi, du:boto, okolop du:to, ha? Oi, du:boto, du:boto, nom oi, tammík po:so. Tatto tatma no? Oi, tatto tatma tatkima no? Nom sin tammík po:tatma no? Komala ngok dukan do tatto piato no? Oi, no sénga omangan. Hei, tapsan omangan. Lamla kangku. Iya, kalat satu ne. Sinet sikangé boda, ama dok légangé ngolu apíng opé kadum supaye. Ai. Édé tu ayu bainé doyingé. Ngolu apíng abar barnyik tuli gela, apíng omang kíríngélém gíkala kapaye. Yowa nolu édémpé lul kapian amé omang kídídémai. Amé orpanam sutobo. Okko? Oya, no yamporopé, gottan amipé batpé mílo, duniya ngopé tok, gabur gabla puipa. Aye. Tolo bolopé, khelinamém, mékamapé, homoi do dogelam, homoi do puipaye. No gabu do tu, apongém tínggelam, tolo bolo gugonam dém mora. No porinam dém tung ajjoko siné ang dugama. No bottan tani ban mílo, dolung régam appísém no kasi mosing kumílo nom dolung régam sin aipé maye. Guriya, ho, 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 ho. Guriya, ho, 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 ho. Guriya. Ei, okolop gíla, sob gíla. Oila okom sin pamang, asop duto. School ane pa lagi. Ai, no kapidun? Yowa, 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 dé yaggoné dé, okolo yaggel gínungku. Ai, no kapil kitab dém ropag duno, kapil dém rom duno, ao ommangko ayo porai ponna mémang, tolopé bolopé gígonggel yesi yang namo dém kinda. Ao tu ommangko kine sudo mabong. Ami kolok jene tene pana musa tu porai ponna mémana. Ai, ngo kapiané, kapiané, baru sémna kapiané. Ei, no longkap lutang ma. Koem lok koenu, no kapil tatsin ma. Kapagi ngo. Kapil koen, kapil koen. Sano. Kapagi ngo. Kapil koen. Dek pana modém si koem tuna, sa kukudo. Kapagi ngo, kapagi ngo. Suna no, kukudo pen. Nom ngo, nom ngo, kasulang. Ei, nokkom duna, nommé ladang né, nommé ladang né, nom ngo su. Sidé am sém tu banna am sém, sémpé domon am sém silo bím pugoptan ké dampoko. Madan gemang silo. Sék, sék, sékkan baru. Oi, sékkané. Sék, sék, ido goru menjek rakhikané. Hei! No sido okkom iri gubla dun. Bale amam dongap tubum menjek. No dor kupane dun. Ho? Supak ngo balum kapi ku lom dun kan. Geri mane kapyo. Kapyo jeno. Ayo luto appang luto nok kado tom. Luto. No ainé am sum domo gela. No am sum domo gela. Ti mitana pogi. Tenani. Okkom nama to no. Hai luto. Okkom iyubla dungan. Atu kari jo. Silo koloko domoyéné domomané amém? Domoma. Ayo luto. Nom sido keraso rakhiyo kam ta malang. Ho? Domoma. Thengke aku. Okko domomabong ha? Bala banna ambam kapiye kun supak. Ho? Silo kokka domoyéné domoma. Yerum bukap sudo. Te ite sato. Lak atu kari to. Aru. Aru te ite sato. Silo kokka domomabong to. Domoma. Sido rakhiye rakhimai. Rakhimabo. Lakoda kabeng mula gomai mai. Apo da plate to. Apo daidan mangai. Siro. Ore mamo bila siko boi raya gome semya apo sa yada gai. Taniné dé radak gom apo dé bek. Jeng mule da abako. Anda gom tuluk pola baru ai. Oh, sir. Anjam mera sulam duna. Sa lom to bopen. Gidan du bong, gidan du bong. Kona dém gíbotang né gíbomane. Kona dém sin gíbotak. Lula to kuma abo da. Kona mai lubo sulu. Atai ge gubo nai. Ngokké agerong ko. Atai sa, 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 atai ge. Tuluk to, tuluk to atai. Atai ku ngoluk ke tension. Atai bila sing ko tengkai. Kai si tau pam pam kot gal ka boela. Oh. Todil rupai. Sei kone den. Sena kone de. Kangkanpé dulang dé, madir mapé. Aiya, aiya, samang ko maiya. Kai, sato. Sa. Oi no médír yoka, ngo gíksukupé dei. Kalang! Ngom makpanampa madang. Okompa séngkupanampam taktum. Ngom ammampai madang, opalamnai madang. Ngo taniyém réladang. Aya. Babai! Hei, kapikan ai? Kapikan? Ségéka. Det, aropé dé. Beji nikpayébo. Ma, ngo níksuma. Nikparuyé? Ngo níksuma émduda. Níkmam নহ'ব নহয়। Nompak níkyésui. Aya. Beji émtana mai lomdan nai kangkuné. Hei, aropé. Kai. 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 Aiyéna, gíríksudom mélíkyéna. Nyanyi alo doksorip gídungku émdang malang. Asinmé gíríksudom mélíktopén. Doksorip gídungku émdang né? O, baru ngo okkaimé mélíkyéna asinmé gíríksudokupé. Yameng émpomíl ngo porok péjapko mago pongkapé. Na apinélém moluk potako. Nyanya. Sa, sa, lomtokai. No lutatsumapé gídu je? Aropé dé, ngosin taniyébo dé. Hei, lomdu lomdu nokkomi kinsoi toma. Sorry dé. No ngom okkom rébom bipaikun kindan? No lumapé kapé kinyén, nokkomba dorakji, okkomba domaji. C H O C O L A T E. Okkon dé, okkon? Chocolate. Oho, det terika. Aiyé, 10-20 toka laipé ém. Ngo bombi kuna. Apin bombi kumai. Nomné bombi kuma dula. Sa, gíyébo dé. Aiyopé dulang. Dé, aiyé, sa. Bye bye. O, kapikan? Potto dun. Kamang. Phone number dun né? Det, no mon barang né? চাওঁ দাদা, অকণমান চাইড দিছোঁ। বেয়া নাপাব দেই। ওরে চেইন খুলি দিও, চেইন। Oi, ngoluk ko line édém piyo. No kapil gadun, ngo line patil lumana. Dubo to, besi time lagima. Lomna gíka. Ngo line patil lubodang mana. Besi ma de. Lomna gíka. Are? Ai kabo, ai kabo. Kapika lomtopan. O, sé ngok number mampé. Ngo anu number ém lalentang mala. Langgapto. 9435 439 555. Kapika no lomtopan, gari dukpagi kubong. Hello. Hé, makkuinanya. Gari sé amabone. Sékon no, séko makkuinang du? Dolu bokkéna. Kuluk pingmano mangan. Oi, Jili, asi botol dém bikai. Hello. Baideo, hayop tellang. Amiyém kagap karam mapé. Oi, no aropai sukol ko kidam gosolu dun. Ako maimai kintu. Nom kapa manam pé mara. Lomna phone nom kati to. Kapikan bhaiya, manam damai ge bonsudo. Hello? Koyok phone moné kou da aku morak. Hello? Kapil bare bare phone nadu? Dopsong, okolok ji aning kamana, aru lékoda phone mapa ako de, moi, moi ako. O, tani ako mamoda. Kai kepong kai. Kai. Kai ano phone dém bibo, please. Okolo phone? Ngoko phone kamang. Kai, ajjoko help kode phone kori napoba. Okolo ngo phone ko pai mobile. Kamang ko mobile. Okolo number kon ase? Okolo kon ase bolo? Aiye amlo. Ade okolo amlo. Ade phone mane. Receive to lomna. Lomna receive to. Lomto. Receive phone kore enka ase. Hello. Oh, no way. Okolokoi sékko séppé lenkason mane? Nok mobile mana? Ngokké ma. Oh, nokké ma. Ngokké ma. Édémpé. Ngokké ma. Oh, édémpé nai. Ngokké ma. Nolu okoi doyéné? Kano dubai kampai. Dubo, dubo. Oi, rasgulla 10ta di diya. Dubo de, ngajoko. Dubo de. Nolu tani moke de. Kapikan, oimé gíbotokumane? Gíbotokumang. Ai, address ko kamang, phone number ko kamang. Ele kídém tanola tani makabla done. Are, nok bai émíl nom phone number no biliktomane? Ako bilikmang tata. Bilikmang tani makabla ko dula don ai bulum. Apodé potkabo. Kaya tu dup de. Kapikan. Oi, bí gípí dungkubone. Nolu gíríksundam malagi angel kapikan. Oi, ya nom gíríksukap gíné de makalak sukel gíla dungkubo. Town do ukum dam nolu molekto, molekto nolu lasin nolu molen mang sembong am lagi lagi modak. So bosor garang so nom ukum sa mopun bidanye oiya. Oi, bí gípí dungkubone. Gípí dungkubo. Aidun mama. Aidung. Ajo do katera kangga nolam gídungkunam kira. Édémpé. O bí kamane. Noung kiye kom na porok pojam makap kuda. Kai kai arang. Sa, gísa tu koiya. Sa, gísa boto koima. Sé ngo gíríksukunam koné dekaman. Sikabo. Sikabo. Arap sidan kabo. Ajiyé. Oh. gídobong. Sorry sir, ményimapéka. Aiyé. Sir, mobile dém bipoyéné. Okko minayen? Photo marisupopé. Aiyé, sir. Kapíkan baideu? Élé fishery lom kapotaka, péi pétang dénga duji. Aiyé. Lomna gíkang. Hi. Hi. Hush. Hush. Séko baji? Sir, sir, no okolok kadun? Gílen kangku. Kumsin lagimang, sir. Kumsin lagimang. Ngo malíkté. Ngo dolung taniyém sé kumsuyébong, sir. Malíkté ngom. Oi, Antu Adam. Okolok gíkan baru? Hei, kono room do no okkom ikol gangkan? Okkom si luma gídung kuje? Hei, no mímbír koleng gela kapé yamné karon kalsuda no? Bai, no mímpésin lugapum nama éla luyokai. Ngo lugapum nama luma, ngo kindan gel ludung. Ngo milbo do no room do okkom ikol gangkan? Édíl gangkan, kanama rémpé bai agomém luyopen. Édémpé lupama. Misolia, no misa agom ludung. Okkom émdakkun asina? Bai, édé laukola kigong koné bomdakkuné. O. Sopé. Bai, koné nok bírméné, kaiké bírméné? Ukum sodík tani duji no supak kinmara. Ngomyang nomín kinyang gandagan. Ngokap kinyan baiya. Ajjo dokké silopé ngok duty dé yang udah. Porok tai bilen mara. Chalo, sapuripé. Nonu kapé kangkin, bím ajjolokké hostel lo léna mala. Town ajjo dokké pori duna kaiké bírmé duna. Yowa, yowa. Sikabo. Gol. Kapé bertup siana. Yowa, yowa. Sidan. Kapikan? Kapisin ma. Émpé luman lo émpé. Kapisin ma. He Prabhu. Gíríksunna gíyéji émna mélo ngo toyallung gímang, toyallung gímang, aglíng obang mélo ngo. Nok mamu bí gíríksunna mélíktak émdak, phone number ko bilíkmapé kapé tani dém magabiyén. Sékom mélíkkan? Asin émnam koko ngolu gírasa ajjolokké dumalang. Bímna ngo mélíkkané. Phone number bipénam dém ngosin mitpané sutona. Asin mé no kangkí madanana. Gíyangé yekupé. Kaya sabi. Oi, no berkut suka je? Nai kai mane, tani sé namni ekdom dularan mabo. Kapé inan dubo. Émpila na. Urso marap sangko típoto. Mamu ngon kiryéné, ngo kirnam tíngkídaklang, ngo kirjongo dangmalang, nolu tíngkal kangkílang. Bím ngo silo he bhut mursi asar sokki aiyop pakpopé. Aiyop sangam tímoyenam ngo. Sangam tíyépé dé. Johnny, Johnny. Kaya sangé. Sé. Sangé. Tímané? Tíyé, kapil tímain? Oi, kapikan, kapikan? Okko kapikan? Oi, kapikan? Kapikan? Oi, kapikan? Kapil luma? Okko kapika baji? Oi, duboto. Kapikan, kapikan? No anguru bokkom tu paston. Paktak bosudan. Ajiyé, ko médír adun? Ma, médírma. O, mélo je nom démkaman nok saramé lubikakuné? Ma baiya, lubikumang. Aidang nana, alu dali édík doyébon. Sarbo pirta nogok rébom ikumda, kai oying kopong kai. Aiyé. Kai. Oi, dupoto. Hei, anabu kamon manga, ngok milbodok kunu. Édémpé yene mana no. Kinma bimang, no miccham ludung. Juta aragom do, no nukke ngo. No aragom do mubangi, to kam do mana no. No ngo siro nukke danye, no ngok milbodok kunu na. No aragom do luto do mana. No ngo siro moke danye. No ngo siro moke danye mu mana. No aragom do luto. No. Okolop dukdun no? No kapésin dukpésulamai? No ngo. Nom sirmamam no. No? No ngok milbodok kabo ka no? No? No ngo sir damni ke dam ke dam do malang. No ngok milbodok ke kabo do. No ngo. No ngo sirmamam do malang. No dam ke dam. No? No ngok milbodok ke kabo. No ngo siro. No ngo. No ngo. Na bu ka no ngok milbodok ke guna. Kulik tanya. Sékan sé koné sé, sékan? Yowa, yowa, kapé sémpé ikané, darapto, darapto. Kapikan konénga, no okolokkan? Kapil sémpé ipé porikan? Ngom simoyo. Ngom simoyo. Ngom durmoti. Asiku. Ngo dumalang, nom kapésin simama. Kai. Darapto, darapto, ngolu dumalang, nom édírpé lagimang. Kai, darapto, darapto. Asa, asa pa, asa, asa pa. Médírpé lagimang dei. Kapé sémpé ikanai. Asa, asa pa, asa, asa pa, asa, asa pa. Nok dolung okolon? Ngok dolung Karsang, Karsang dolung. Émpigela okoloi duson, okoloké kapé gídakkuson ngokkomsin kinto kumabo. No kapil sémpé ipénam pikan? Édémpé yene Kinmana no? Ngokkomsin kinma. Kinma bimang, no mitsang ludu. Ngokkomsin kinma. No kabiyo. Ngo dumalang, nom ngo gílígí kungalang. Gílangkula okomé iyekun. Ngokké éragé émpé sékosiné kama. Émdaggom nok dolu démai no kangkítokupéna kapé ila duji. Ma, ngom gílígyoku. Parile no gokum so ngo pangné gíla dupé. Té ngom gílígyoku. Ngoggíng koso duyépé. Émdaggom nok dolung élém léko gíla no kapotaku. Aiyépé mílo. Séna noluk dolu dé? Sopé, kayé? Dékko imur daggom no sékai ko mangko démké gelam asop dulapé émna masiyok. Yamporo mal gangkumíl no okkom na lubisien? No makanal duni rakpéyam. Ngo dungkan míl makanang aral sungge, ngo dupénam posoman. Émpi daggom sin édé noluk kémpi naiman tani kírídok somaném ngo karasul dulaman. Animan no ukum araso agér gerdop langaném konédém kalíksunam dém. Ngo imurto émna longko pakkap lubisutíl dung. Koné sé sin okkom sin kinmang émna lubisutila dung. Odokké ila sin no koné dém je démmík démsíkgel ménník tukuné. Beserai ané abu kaman ommangé. No ménník tukumíl bí okol duyen? Bí okol duyen song duma song édém ngo kinmang. Ngo aiman tanié mayamang. No sin ukum sokké lomtana gípakkang. Oi, Asin, édém join sutokai. Bau bula pirta no kolang tayoko dolu dung émdaganné, bilík tokai? Asin, pirta no ngo 2 kg kolang jei tayoko bomlangko. Lomna gíla langku dé. Aiyé, aiyé. Lomna gíla langku dé. Aiyé. Are, no sémpé ipka je? Si minum gíyém no kinné kinmané? Bisona sé kai paktama karekbon. Aning kan sudé, aning dé. Icchu dé gíyé dé. Tarapto, tarapto, lama tarapto. Aropé dé. Aropé, asui dé. Sémmarpé. Are, kapikan ako? Tarapto tak kinmané. Tarapto. Minumé yumí dubo mana. Apiném dotakbo, dobotakbo, yumí dubo mana mé. Lupa. Aropé. Hei. Oh, Isora. Aikabo. Aikabo. Samaura. Olok kakong urup so pengkaje. Dap, dap, dap. Ngo yumí dubo. Ai lomto. Ama, ngo okol yumyén? Ai ngo gap kindan nokol yuyes nokol yummason. Sa, aikabo siyum appíng kapé kapé yublaboi. Élé minumé tayéné. Annama. A, Seuri, a. Are, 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 mélíkté, mélíkté émduma no ngo. Nimok, nimok. Mélíkté. Sunom, mélíkté. Iyupko jokam pato mane. Tamigé dekkoi gamton. Tami gamke tu pai besera.